Assalamualaikum morning everybody, welcome back again to my channel dengan Rudiansa di sini. Oke, spesial di video kali ini saya akan mereview salah satu mechanical gaming keyboard dari Fantech yaitu MK853. Tapi sebelum lanjut review, kita selesaikan terlebih dahulu unboxingnya, oke? Dan inilah penampakannya. Sekarang kita rapi-rapikan dulu, kita buka dulu dari plastiknya, dan ini dia. Wis, mantap ya. Tampak depan, dan inilah penampakannya. Oke, langsung kita buka dan langsung tampak keyboardnya ya. Nah, ini dia keyboardnya. Tapi kita reviewnya nanti saja ya. Kita lihat ada apa saja sih dalam kemasan box keyboard ini. Oke, kita kesampingan dulu. Nah, di sini ada kartu garansi ya. Ini kartu garansinya. Lalu ini dia manual booknya atau user guide-nya. Oke. Dan terakhir ini ada keycap puller ya. Jadi keycapnya kalian bisa gonta-ganti nanti. Oh, masih ada, ini dia. Ada stikernya ya. Wih, keren juga nih stikernya. Tuh kan. Nah, ini dia handrest dari keyboardnya. Jadi ini keyboard mechanical gaming dengan layout 100% dilengkapi handrest. Ini dia handrestnya. Oke, kita cek lagi ada apa lagi di sini. Dan kosong ya teman-teman. Sekarang kita lanjut ke intinya, yaitu tentu saja keyboardnya. Kita lihat penampakan lebih dekatnya. Wow, mantap banget sih, estetis banget. Dan ini penampakan setelah dipasang handrestnya. Tampak solid, kokoh, dan estetis. Nah, di sini adalah tombol volume ya. Kayak nge-DJ gitu, dan ini logo Fantech-nya. Dan ini layoutnya. Mantap. Nah, ini ya si bahan ininya tuh bahannya dari besi loh, besi aluminium nih. Mungkin yang ininya plastik nih. Tapi kalau yang ininya tuh besi. Oke lah, ini untuk harga 300 ribuan. Bahannya solid ya. Lalu dilengkapi handrest juga. Untuk bagian belakangnya ini dilengkapi 4 grip ya. 1 2 5 ternyata. 1 2 3 4 5. Lalu di sini juga ada adjustable ya. Untuk mengatur ketinggian dari keyboard kalian bisa menggunakan ini. Oke. Wah, kalau ditambah handrestnya ini gripnya banyak nih. Jadi bisa mencengkram keyboard kalian agar tidak mudah bergerak. Nah, ini dia kabelnya ya. Kita buka dulu. Ini menggunakan USB 2.0 ya. Dan sudah gold plate. Tentu saja ini lebih berkualitas daripada yang silver plate. Dan untuk kabelnya ini sudah braided ya, jadi tidak mudah acak-acakan lah ya. Tuh, lihat. Untuk harga keyboard yang terjangkau ini udah sangat bagus sekali ya. Tuh, bisa teman-teman lihat. Jadi nanti si kabelnya tidak gampang pabaliut atau acak-acakan lah ya bahasa Indonesianya. Nah, ini dia. Oke. Dan panjangnya ini kurang lebih 1,5 meter ya. Sekarang kita bahas mulai dari switchnya. Switchnya ini menggunakan red switch ya, dan ini suaranya boleh dibilang di pertengahan lah ya, di antara brown dan blue switch. Oke. Jadi buat kalian yang nggak suka suaranya yang clicky, kalian bisa menggunakan red switch, dan inilah pilihannya dengan membeli keyboard ini tentunya. Dan kita lihat keycapnya ya. Untuk keycapsnya ini sudah double injection atau dual layer ya. Jadi secara tidak langsung lebih tahan lama, lebih awet tentu, dan lebih berkualitas. Nah, oke.
Sekarang kita coba tes suaranya. Sebelumnya keyboard ini mempunyai 22 mode spektrum. Ya, bisa disesuaikan dengan tema setup gaming kalian. Oke, itu pembukaannya ya. Sekarang kita coba ya. Nah, ini yang pertama ya. Kayak gelombang-gelombang gitu. Nah, yang berikutnya next. Oke. Nah, di sini pun kalian bisa mengatur kecepatannya nanti ya. Dan kalian juga bisa mengatur tingkat cahayanya. Jadi kecepatannya bisa kalian atur, tingkat cahayanya pun bisa kalian atur. Nah, ini kayak ular gitu ya. Nah, ini mode random. Mungkin bisa dibilang kelemahan, bisa juga tidak ya. Tapi keyboard ini cuman ini aja, warnanya ya itu aja gitu, nggak bisa diganti-ganti ya. Jadi tiap tombolnya nggak bisa, misalnya tombol key-nya jadi warna hijau lalu nanti warna biru. Jadi tidak seperti itu ya. Jadi cuman satu warna, cuman dia memberikan mode-mode spektrum agar kita tidak bosan. Oke, nah sekarang mode selanjutnya. Nah, ini kecepatannya bisa kita atur juga nanti. FN, lalu arrow key yang kanan nih, yang cepat, yang kiri, yang biar bikin lambat tuh yang kiri. FN plus arrow key kiri gitu. Yang kanan biar cepat. Oke, mode selanjutnya. Nah, ini cocok nih buat apa sih, setup gaming kalian yang disco-discoan. Nah, ini statis ya. Oke, selanjutnya. Nah, ini WASD. Jadi khusus escape, WASD sama arrow key-nya saja yang nyala. Buat game sepertinya ini. Lalu ini mode bernafas ya. Oke, selanjutnya. Ini statis. Oke, selanjutnya mode gelombang ya. Oke, sama kurang lebih. Oke ya. Nah, ini nih. Jadi dimanapun kita menekan tombol, dia akan keluar lampu LED-nya. Asik sih yang ini. Selanjutnya, nah ini satu line aja ya. Jadi satu line gitu. Tuh. Sorry. Oke. Selanjutnya, nah ini nih. Ini sebenarnya mode yang paling saya suka sih. Jadi tiap tombol yang kita tekan nanti dia akan mengeluarkan LED-nya. Tuh. Oke, selanjutnya. Nah, ini dia. Mode statis. Oh, enggak gelombang ternyata. Oke. Oh ya, ini mode pertama ya tadi ya. Ya udah, mungkin itu saja ya untuk mode spektrumnya. Jadi kalian bisa menyesuaikan dengan setup
gaming kalian gitu, di meja kalian cocoknya yang mana, lagi moodnya yang mana. Oke. Jadi walaupun tombolnya tidak bisa dirubah-rubah gitu warnanya, misalnya warna yang misalnya arrow key-nya yang ini nih, misalnya ingin coba warnanya putih aja gitu kan, misalnya nggak bisa, setidaknya ini bisa menghibur lah ya. Walaupun secara pribadi sih, saya kurang terlalu suka sebenarnya dengan keyboard yang lampu LED aja gitu. Oh ya, ada mode lain juga untuk LED-nya yang ini. Ini kan WASD nih ya. Kalau kita pencet FN sama tombol 1, nah ini lalu tombol 2. Nah seperti ini mode untuk tombol 2. Ini lalu mode untuk tombol 3, mode untuk tombol 4, mode untuk tombol 5, mode untuk tombol 6, mode untuk tombol 7 ada? Oh nggak ada. Nah ini kayaknya saya sih lebih suka pakai yang ini, mode untuk tombol 1. Nah ini udah lebih dari cukup buat saya pribadi ya, karena mata kita juga kan nggak harus selalu lihat keyboard terus gitu. Oke, sekarang kita lanjut ke pengujian bagaimana dalam mengetiknya ya. Oke, kesimpulannya keyboard mechanical gaming MK853 dari Fantech ini sangat worth it sekali kalian miliki. Karena dari segi kualitas dan harga yang ditawarkan sangat best value sekali. Dan ini cocok buat kalian yang suka dengan layout 100%. Keyboard ini adalah salah satu yang terbaik di kelasnya. Dan jujur untuk saya pribadi, saya juga lebih cocok dengan keyboard yang mempunyai layout 100% dibandingkan dengan layout yang 80 atau 60%. Jadi kembali lagi ke kebutuhan kalian itu apa dan seperti apa. Mungkin itu saja video kali ini. Jangan lupa untuk like, share, and subscribe channel ini untuk mendukung video-video berikutnya. Semoga video kali ini dapat bermanfaat, menghibur, dan menginspirasi. Saya Rudiansa undur diri and bye-bye guys.